mau menjemput pasien. Bunyinya kayak begini. Terus yang kedua, ambulans yang membawa pasien tapi tidak darurat. Bunyinya seperti ini. Nah, itu ambulans yang membawa pasien tapi tidak darurat. Yang ketiga, ambulans yang membawa pasien darurat. Bunyinya seperti ini. Dan yang keempat, ambulans yang membawa jenazah atau ambulans jenazah. Bunyinya seperti ini.